Voilà, ce clip s'appelle Kaf Métissé. Tout un programme, et il est sur cet album d'Emmanuel Evara. Il y en a d'autres, hein, comme par exemple le titre indicatif Mon Trésor, qui est une chanson également qu'on retrouvera dans un petit instant, je le souhaite en tous les cas. Dans l'immédiat, parlons de cette chanson. Alors, elle est originale parce que déjà, il me semble que c'est pas forcément un 6-8, c'est plutôt un 4 temps. Oui. Donc avec une base sonore séga, mais avec un mix plutôt DJ. Donc c'est une forme de modernité dans le séga. C'est modernisé. Voilà. C'est ça, hein ? Ben oui, ben le titre déjà, c'est la chanson de David Louisin. Ah, c'est lui qui a écrit ? J'aurais juré que c'était quelqu'un comme toi ou ton... Mi avou ke nou la èd anou, mé mi tien kan mèm a présizé ke oui, in kaf konm David i ékri bann son konmsa. Parce que c'est une chanson qui est coupée pour les femmes, ça, quand même. Un petit peu. Un petit peu, hein, ouais. Non, parce que du coup, quand on écoute le texte, on se dit, alors, voilà, gard anou konmsa, non ? Comment ? Banna i gard anou konmsa. Et puis aussi, mi fé aussi un coucou à Sopra, parce que c'est David et lui qui l'a fait le travail ensemble. D'accord. Donc, comme il dit, c'est une chanson qui vante les garçons. Tout le temps, les dames ont tendance à critiquer. Donc, l'idée, elle est là et il fallait mettre en l'air nou bann kaf métissé. Oui, alors c'est ce qui est original en fait. Parce qu'en général, c'est les garçons, ils parlent toujours des filles, regarde, tantine là, comment il est, machin. Et donc, on n'a pas trop l'habitude de voir des filles ouvertement, aussi ouvertement, et dans une chanson, parler des garçons, de leur corps, de leur physique, sans parler d'autre chose, hein. Oui. Oui. Mais disons que c'est vrai, alors, pour certains, ça peut être étonnant, mais bon, finalement, entre filles, vous parlez beaucoup des garçons. Ah, beaucoup. Ah, beaucoup, beaucoup. Entre filles, c'est ça, hein. Et nous, les garçons, on n'a pas l'impression. Ben, c'est pas grave. Pourvu ke zot i koné pa. Zot i koz moin for ke nou. Parce que les garçons, ils sifflent, tout ça. Zot i sif pa nou kan mèm. Pas encore. Pétèt nou va rès dan nout silans, mé nou dira pa tout. C'est entre zot. Oui, ant nou. Ouais. Eh oui, ant fiy, i koz, i koz. I koz bonpé. Non, mi koné, vous voulez pas dire, mais mi koné. Alors, en plus, il y a une deuxième chose, c'est que on parle du kaf métissé, donc en fait, c'est comme, on va dire, c'est un hommage à tous les garçons, mais c'est vrai qu'on parle beaucoup de cette, de ce métissage. Ouais, de métissage, du melting pot. Oui. On parle même de comment c'est arrivé là, de bann boug i sort laba, le bato, les kaf, tout ça, la mayé, et cetera. Depuis l'esclavage jusqu'à aujourd'hui, nou fé le mélanz é nou lé ansanm. Oui, et surtout, ça fait plutôt des jolis garçons, c'est ça que je voulais dire. Ah ben, ke lé zoli, ke lé vilin, pourvu ke néna la zoi dan le kèr, lé bon sa mèm. C'est encore plus joli, effectivement. En tout cas, vous n'avez pas choisi les plus vilains dans le clip. Dans le clip ? Oui. Tout lé bo. Mi di ke tout lé zoli. En tout cas, c'est une belle chanson, que je trouve originale, et puis elle est plutôt marrante. Ah ben, mi tien toujour a présizé ke sété avèk in travay d'ékip. Mi fé in koukou a Daisy osi, parske èl i shant dedan. É, ben, o final, lété dir, hein, pou ariv ziska la. Mé kan ou voi le rézilta, i fé plézir. On est content, oui. C'est un beau clip et c'est une belle chanson et je trouve que c'est bien mixé, c'est bien fait. Mi diré ke sé le Roi Soleil, mi fé ali osi in koukou, mi koné pi son nom, parske mi kri ali le Roi Soleil, parske oua pou fé klip la, la. Té falé rès dan le solèy, hein, ta oui. Mais voilà. Donc, merci. Faut souffrir, hein, aussi, pour faire les choses, des belles choses. Parlons de l'album en général. Oui. C'est un premier album, c'est toujours important pour un artiste, parce que souvent, c'est là où on met un peu tout, son parcours, ses sentiments, et cetera. Là, bon, comme dirait l'autre, ou larg tout. Pas tout, mais disons que ou lâche beaucoup de choses. Donc, c'est quoi le grand fil conducteur de cet album ? Qu'est-ce que tu as voulu dire, toi, à travers ce... Ben, déjà, m'avé vréman anvi de fé ali parske mi té prèt, d'une part, ke m'avé anvi d'ékrir mes propres chansons, donc de laisser parler mes sentiments. Et, ben, comme il dit, de grandir, déjà d'une part dans la musique, d'avoir eu de l'expérience. Et là, c'était vraiment le moment. Donc, m'avé vréman anvi de fèr sa. L'écriture, ça a été difficile pour l'écrire ou c'est venu très facilement, ou alors tu avais beaucoup de chansons qu'on avait déjà fait depuis longtemps, on les met de côté, puis là, c'était le moment de les sortir ? Té, mé pou lékritir la, dopi lontan mi ékri, mé mi té ozé pa. É par rapor a lalbom, ma la kogn si la port, ma di, momon, gard in kou la. É bon, é momon té la, momon di, Manou, ben, vo myé ou tourn ali konmsa, oubien ou fé ali konmsa, voilà. Oubien papa. É papa, ali, sété vréman avèk in, mon papa, ali, li yèm dékoné. Mi tien a présizé, sé in fou vivan. Donk, é osi, ben, sété avèk lé zami, lé kolèg. Parske avan, mi té travay a laéropor. É la, mi té kozé avèk lé fiy. Mi di, lé fiy, gard sa, ékout sa, koman i lé ? Oué, koman zot i trouv ? Mé na u osi dé moman ousa mi té tousèl. É kan mi té ékri, ben, moin mèm, ben, mi té plèr. Mé mi trouv bizar, ouais, mi fé, mé kosa la ariv amoin, kosa moin néna, poukosa mi ékri, mi plèr. Mi pans ke mi té vréman dedan é voilà. Très bien, en tout cas, tu as mis beaucoup de choses de toi, très personnelles, dans cet album. Donc, écoutez-le, hein, et vous écoutez surtout les paroles, parce qu'il y a des choses intéressantes qu'elle dit dans cet album. Oui. Est-ce que, quand on fait l'écriture, on a aussi forcément une mélodie qui vient. Est-ce que toi, la mélodie vient avec les mots ou c'est l'inverse ? La touzour u, mé mavé lé kouzin ke té la. Mi fé in ti koukou à Patrice Palas é à Stéphane Perrin, parske sété, on va dir, sété in travay an sous-marin. I fé dopi prèsk in an é demi ke mi té travay ansanm, shé moin. Donk, la, mi té di azot, vien le soir, tousa. É kan la mélodi lété pa bon, la, banna i fé, bon, Manou, vo mié travay la-dsi. Vo mié fé konmsa. Parske moin lété in ti pé, anfin, ou koné, la ou rod, ou trouv, ou éséy trouv la bone mizik, an fèt. Donk, ma u osi de lèd o nivo de sa. Dakor. Mi, anfin, apré, mi manti pa, néna sur sèrtin shanson, sak sé moin la trouvé. Donk, i fé plézir. Puis il y a un vrai partage. Oui. Déjà dans la création avec ta maman, qui ton papa, qui les copines, parce que j'ai l'impression que t'as quand même beaucoup tâtonné un petit peu. Parce qu'il y en a qui... Défoi le kopin, défoi mi té soul in pé le kopin, mé apré, bon, le kopin, li fé pa la mizik, donk li konpran pa. Donk sé la, apré, ou revien touzour vèr momon, vèr papa, ou vèr lé zami, ou lé zartis. Ke mi remèrsi osi. Parce qu'il y a certains artistes, quand ils composent, ils font un texte, ils le gardent pour eux jusqu'au dernier moment. Ils veulent pas le livrer du tout, pas un mot, pas une phrase, rien du tout. Bah, apré, si sé zot shoi, bin, mi rèspèk, hein. Oui, oui, mé apré, défoi, de toute façon, chacun sa manière. I vo mié partazé, sé moin ki lé bien osi kan i donn lézot. Très bien, pour avoir un premier avis, une première approche, comment les gens ressentent cela. Sur la partie musicale de cet album, qui a participé, qui était, c'est David qui a tout fait, non ? Quand même pas. Presque. David, en fait, lui, c'était au niveau du... Quand on dit David, c'est David Louisin, hein. Voilà, David Louisin, lui, c'était au niveau du studio. Donc, merci déjà. Et au niveau les musiciens, c'était les cousins, ke ma déjà cité le nom. Aussi, il y avait Cédric Ducheman. Je connais pas. C'est un grand pianiste là-bas en France. D'accord. Très connu. Il a même joué avec Corneille et Gage. Ah bon ? Oui. Et ben, la fé amoin in surpriz é mi té kontan, an fèt. Mais comment on la rencontre ? Cédric, en fait, il a toujours été là pour le groupe Magnan. Et du fait que David la di, ékout, Manou i fé son album, ben voilà, Cédric la fé, ben, di Manou, mi anfal ali sa, é mi fé in ti son pou li. É la fé plézir. Ben, mi té kontan, ou koné. C'est un boug La Réunion ? C'est un boug La Réunion. Et il vit en France ? Il vit en France. Et il tourne dans le milieu musical ? Voilà. Ouais, néna bonpé de gabié La Réunion, alors. Koné pa. Nou koné pa tout, hein. Nou koné rienk dé, troi, i sort La Réunion, i sava, hein. Mais Cédric la èd amoin, lavé osi Stelio du groupe Tiffany au niveau des percussions. D'accord. Une copine à moi, ke la toujours voulu chanter, donc elle a eu l'occasion d'être choriste aussi. Et aussi Emeric, mi koné pi tro tro son nom, pardonn amoin, Emeric, parce que Emeric. Emeric, mé mi koné pi son nom, voilà. C'était le batteur, en fait. Ma fé an sort osi de prann des personnes ke la zamé zoué ou ke lé pa koni. Ben voilà, sété zot shans osi. Vu ke moin, sété la. C'est marrant, il y a peu, enfin, il y a peu. Dans ce milieu musical où les gens, quand même, essaient de se mettre beaucoup en avant, on laisse très peu la place à des gens à qui on peut donner une chance. Ça existe. Ben, moin la u, pourquoi pas faire, voilà, non, c'est ça, donc ça fait partie de ton vécu, ça. Mais oui, c'est un cycle, pour moi, c'est ça le partage, en fait. C'est un cycle. Oui, oui, non, mais je comprends, je comprends parce que tu as toujours vécu comme ça. Avec papa, maman, avec la, mi pans qu'à la maison, il y a plein de gens qui passaient. Après, mi vé dir osi, on mettait les gens dans le groupe parce que c'est un copain, et cetera. Puis voilà, donc parce qu'après, mi vé dir osi, toultan i pran lé mèm pèrsone. Ben, néna osi dot osi i vé, ouais. C'est un peu comme dans la vie professionnelle, on vous prendra pas parce que vous n'avez pas d'expérience, mais si on vous laisse pas votre chance, vous n'aurez jamais d'expérience. C'est ça que tu veux dire ? Voilà, c'est comme ça. Eh bien, elle, elle est jeune et elle donne l'expérience aux autres et c'est très bien comme ça en tous les cas. Oui. L'album s'appelle Mon Trésor. On écoute un peu de musique. On se retrouve juste après dans votre émission Couleur Pays avec Emmanuelle Ivara.